Доброго ранку усім. В ефірі програма «Саба». Я дякую, що ви прокидаєтеся разом із телеканалом АТR. Ми продовжуємо обговорювати усі актуальні події в Україні та світі. І упродовж найближчого часу будемо говорити про працевлаштування студентів. Що цікавить, які професії, які ключові фактори для сучасної молоді є головними у виборі професії, у виборі компанії, в яку вони йдуть працювати, для того, щоб допомогти нам більше розібратися у цій ситуації. У студії ми запросила Володимира Казаріна, ректора Таврійського університету імені Вернадського. Наразі цей університет працює у Києві. Пане Володимире, доброго ранку вам. Доброго ранку. Ну, спершу хочу звернутися до дослідження компанії Ernst & Young. Упродовж 2016 року компанія вивчала смаки уподобання студентів, і от навесні 2017 року презентували результати свого дослідження. Вони показали про те, що студенти стали більш вимогливими до роботодавців. І з року в рік середня кількість факторів, що впливають на їхній вибір, зростає. Ключовими факторами привабливості роботодавців для студентів упродовж 2016 року виявилися кар'єрні перспективи, можливості особистісного та професійного зростання. Утім, разом із тим, більш важливим для студентів став імідж компанії на ринку, а значимість розміру заробітної плати знизилась. Пане Володимире, от як ви могли прокоментувати ці результати, так що зараз студенти не стільки звертають увагу на матеріальний компонент при виборі професії, а все ж таки на дійсно імідж, так і важливість, можливо, там якась рейтинговість компанії, які вони працюють. От ви, як безпосередньо людина, яка працює зі студентами, яку тенденцію прослідковуєте зараз? Ну, если касается первого вашего вопроса, то я думаю, что выбор компании с более серьезным авторитетом, он связан все равно с проблемой оплаты. Просто появляется очень много компаний, которые в период становления обещают высокие зарплаты, очень большой там тот же социальный пакет, но есть естественное недоверие по поводу того, что эта компания просуществует там полгода, год, такая шумная, такая активная, такая деятельная, потом раз, два, три, и оказывается, что она банкрот, и она перестала существовать. Поэтому, конечно же, студенты стараются выбрать компанию с традицией, компанию с именем. Это гарантия того, что она будет долго существовать и успех ей будет сопутствовать. В этом смысле выбор компании с именем – это в том числе хорошее вложение интеллектуального капитала и надежда на то, что оплата твоя будет достойная. Сегодня современные студенты, они осознают, что нужно знать минимум 2, а то и 3 языка, начиная со своего родного, с украинского языка, потому что они понимают, что современный мир – открытый мир. Вот характерно, даже в моей преподавательской среде сегодня преподаватели, тенденция отчетливая, они предпочитают не покупать квартиры, а брать их в аренду, потому что он знает, что он 2-3 года, например, отработает в Киеве, потом, допустим, его пригласят работать во Львов, потом он, допустим, уедет в Варшаву, потом он может поехать в разные другие страны. Сейчас активно набирает преподавательский состав Китай, китайские университеты. Они активно приглашают в себе весь спектр, начиная с преподавателей университетов, заканчивая медиками, инженерами и так далее. И зарплаты в Китае 3, 5, 8 тысяч долларов, они представляют интерес для украинских преподавателей. И в этом смысле студенты тоже рассчитывают на то, что их самореализация в этом мире, она не будет связана с одним каким-то городом всю жизнь, как это было в традиции у наших отцов и у наших дедушек. Он поступил на работу, и у него в трудовой книжке с гордостью они говорили, одна только запись, вот этот завод или это предприятие. Это время заканчивается, люди будут много путешествовать. Есть такая цифра, она меня даже напугала, когда я ее узнал. Каждый день самолетами только перемещается 1,5 миллиарда человек по миру каждый день. Но это имеется и внутренние рейсы, и международные рейсы и так далее. То есть в этом смысле для студентов очень важно, чтобы в ходе этой работы он увидел мир, и он готов менять место работы для того, чтобы с этим миром познакомиться. Второе, он готов доучиваться. Вот этот тезис, что мы будем сегодня учиться всю жизнь, он становится реальностью. Я поработал в этой сфере, хочу перейти в эту сферу, я хочу сертификат дополнительный получить, я хочу с этим познакомиться, и я тоже пойду на 2, 3, 4,
пятимесячные курсы, чтобы еще один сертификат получить. Они хотят в разных сферах себя реализовать. И поиск современного молодого человека, он иногда затягивается. Раньше мы говорили, там, 26 он же должен определиться годам и все уже должен знать. Сегодня они и в 30 лет в поиске, и к 40 к этому рубежу тоже подходят в поиске. Они хотят знать этот мир, они хотят попробовать себя в разных сферах, и, конечно же, они хотят прийти к материальному достатку. Так от, щодо сфер, які обирають для свого працевлаштування студента, так само звертаючись до дослідження компанії Ernst Young, найбільш привабливою для студентів є IT-галузь. Також молоді кандидати звертають свою увагу на сферу професійних послуг, це аудит і консалтинг. Позитивну динаміку демонструє медіагалузь, що стала однією з 5 найбільш цікавих для студентів. А от серед найменш привабливих галузей під час вибору професії і під час вибору місця роботи свого наступного – це агрохімічна, страхова та нафтогазова галузі. Яку динаміку, які інтереси дійсно ви можете спостерігати під час роботи зі студентами, на які, можливо, там так факультети, спеціальності найчастіше вступають найбільший набір студентів? Два самых больших факультета нашего университета, они как раз говорят о том, какое предпочтение украинские абитуриенты или студенты отдают какой специальности. У нас быстрее всех в нашем перемещенном вузе, который начал когда-то там с 200 студентов, год с небольшим назад, а сегодня уже более 3000 студентов у нас самые большие по численности факультеты – это право. Все хотят быть юристами в разных сферах. Это экономика и менеджмент. Вот это подтверждает то, что говорите вы. И одновременно сравнительно недавно созданное отделение IT-технологий. К нам очень серьезные пришли партнеры, компании, которые на базе нашего университета реализуют свои замыслы. Это тоже IT-технологии, они пользуются очень большим спросом. Причем это и студенты, которые приходят учиться, это и всякого рода курсы программистов, там, специалистов по компьютерам или каким-то отдельным системам, 2-3-месячные курсы. К сожалению, фундаментальные науки сегодня, например, физика, химия в чистом виде, биология, они не очень большим спросом пользуются. Я думаю, что это временный такой эффект. Он будет преодолен, потому что, например, те же IT-технологии без фундаментальной математики на самом деле не могут быть успешными. Или, например, если ты хочешь заниматься какими-то сферами промышленности, то фундаментальные науки тебе будут, конечно, в этом деле только помогать. Я думаю, что это временное явление, мы его преодолеем. Другая сфера, которая вами не была названа, до сих пор остается филология и иностранные языки. Конечно же, на 85-90% это английский язык, все хотят через него, через фактически мировой язык войти в разные сферы и оказаться в разных странах. Но мощно поднимается и усиливается китайский язык, имеет свой круг сторонников японский язык. Понятно, что это страна продвинутых технологий. И очень сильно тюркские языки во главе с турецким сегодня тоже заявляют о себе. Если ты знаешь английский, знаешь весь евразийский мир. Если знаешь турецкий, ты поймешь весь евроазиатский мир. От ще цікавий момент, який презентувала у своєму дослідженні компанія Ernst Young, які виклики так студента, з якими вони стикаються під час пошуку роботи, найбільший виклик для студентів – це недостатній досвід роботи. 74% опитаних студентів заявили, що саме це є проблемою під час працевлаштування. І саме тому готовність компаній брати на роботу студентів є важливим фактором вибору роботодавця для молодих кандидатів. Серед інших також суттєвих перешкод, з якими зустрічаються студенти під час вибору професії і місця роботи, це недостатній рівень знань або навичок, висока конкуренція на ринку праці. Їх вказав кожен третій респондент. Що робити студенту випускнику після університету? Так, ми говоримо зараз про те, що немає досвіду роботи. Ну, фактично, звідки ж йому взятися, якщо студент тільки випустився, до прикладу, там отримав бакалаврський ступінь. Так? От які поради ви могли б дати? Починати шукати роботу і працевлаштовуватися під час навчання, чи все ж таки
цю базу отримати, а потім шукати. Я с вами согласен. Когда ты диплом получил, в каком-то смысле уже поздно эту проблему решать. Тебе придется ее решать, но нужно было начать ее решать раньше. Современное образование, оно как раз ориентирует студента на это. Вот не все это понимают. Работает старая привычка от отцов и от дедушек, что вот ты 5 лет учишься, больше ничем не занимаешься. Вот некоторые студенты, когда мы им говорим, идите по профилю, начинайте параллельно работать, и деньги зарабатывать, самим себе помогать, родителям помогать. И иногда из зала реплика: ну мы же пришли учиться, мы же пришли не работать. Если вы будете только учиться в старом понимании этого слова, вы закончите вуз как раз без вот этих самых навыков практической работы. Современное образование, и это ориентировки и Евросоюза, и их стандарты, оно предполагает очень большой объем обменных программ. Вы должны будете по этой специальности выезжать в другие вузы, знакомиться, как в этих вузах решаются эти проблемы, и, опираясь на этот опыт, расширять свои знания. Второе. Вы сказали о фирмах, которые готовы помогать. Они должны не только брать по окончании. Все разумные фирмы, они на первом-втором курсе начинают присматриваться, отбирать, конкурсные работы проводить, давать творческие задания и смотреть, кто лучше с ними справился, отбирать этих специалистов себе, и потом они начинают их уже на третьем, на четвертом курсах брать на фирму на летнюю практику, давать творческие задания и подготавливать их к будущей работе. Они вместе с университетом осуществляют профориентацию на практике. Дальше. Я думаю, что студент сегодня сам имеет возможность в период летней практики, когда мы их отпускаем на разного рода работы, сам сформулировать: я хочу, чтобы меня на практику направили вот на это предприятие, или в это учреждение, или в такую-то фирму. Наши сотрудники эти проблемы решают, в том числе за рубежом. Польські фірми активно беруть по разному профілю, німецькі фірми і другі. Ми повернемося до цієї розмови. Хочу долучити до нашого ефіру Інна М'якота, начальник відділу профорієнтації Центру зайнятості міста Києва. Зараз на телефонному зв'язку зі студією. Пані Інно, доброго ранку вам. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, які у вашій роботі, у вашій діяльності ви спостерігаєте тенденції, які сфери є найбільш популярними, яким чином шукають студенти роботу після університетів? Дуже приємно. На сьогоднішній день студенту потрібно бути активним на ринку праці. Тенденція така, що за відсутності активності менше шансів для пошуку роботи. В службі зайнятості перебуває в Київській міському центрі зайнятості, на обліку перебуває близько 100 студентів вищих навчальних закладів. Але на сьогодні їх залишилось це з початку року. Але на сьогодні їх близько 30. Тобто достатньо швидко при активності своїй вони знаходять роботу. Взагалі тенденція така, що студент має ще тільки вступивши до вузу після першого курсу вже думати про те, як собі тимчасову роботу знайти, про практику, стажування, тому що це все бонуси до працевлаштування. Роботодавець хоче бачити активну людину, навіть випускника, але активну, яка має з певним набором уже до нього компетенцій прийти, з певним набором якихось не тільки професійних, а й особистісних компетенцій. Скажіть, будь ласка, ситуація, яка наразі з безробіттям по місту Києву? Приблизно яка кількість? І от розкажіть нам про цей також компонент трошки, будь ласка. Значить, на даний час на обліку в столичній службі зайнятості перебуває близько 10 тисяч безробітних осіб. З початку року було більше 27 тисяч, тобто 14 тисяч було працевлаштовано з початку року. Тобто, в принципі, люди, якщо вони активні, вони можуть знайти роботу. Вакансій понад 12 тисяч на сьогоднішній день. Але є проблема в дисбалансі. На сьогоднішній день ті люди, які звертаються до служби зайнятості в місті Києві, це люди з вищою освітою, 84%. А вакансії, які пропонують роботодавці, хоч їх і більше, ніж тих безробітних, яких перебуває на обліку, а вакансії це, як правило, робітничі професії, це сфера обслуговування, і також є дисбаланс в заробітній платі, тому що третина вакансій – це вакансії близько 4 тисяч, зарплатою близько 4 тисяч. А третина наших безробітних – це люди, які мають заробітну плату понад 6 тисяч, мали заробітну плату понад 6 тисяч. Тобто є такий дисбаланс, що
в перебуваючих і в попиті, і в пропозиції, і є дисбаланс в заробітних платах. Пані Інно, дякую вам дуже, що знайшли час і долучилися до нашого ранкового ефіру. Інна М'якота, начальник відділу профорієнтації Центру зайнятості міста Києва, була разом із нами цієї години. Розказала про ситуацію із безробіттям і з тенденціями, які спостерігаються безпосередньо у центрі зайнятості. Ну от ваш коментар з приводу того, що ми з вами почули. Ну, вот видите, она тоже подтвердила, что большая часть работы, которая предоставляется, это работа, не связанная с получением высшего образования, раз. И в этом смысле для людей с высшим образованием в известной степени труднее найти себя. Я могу сказать это как работник высшей школы, что на рынке труда по линии высшей школы в связи с сокращением количества университетов, в связи с тем, что большое количество студентов сегодня уезжает учиться в Европу, Польша одна только около 60 тысяч украинских студентов обучается в своих вузах. Если 60 тысяч, то в среднем провинциальный вуз это 9-10 тысяч человек. Считайте, 6 университетов уже умерли, у них нет студентов, они уехали учиться в Польше. В результате этого всего на рынке труда по линии высшей школы большое количество сегодня преподавателей, которые не очень успешно могут сами найти себе эту работу. Это в том числе, кстати, тревожный сигнал, о котором должен думать Кабинет министров, потому что у нас очень много сфер деятельности до сих пор замкнуты на физический труд. Они не перезагружены с точки зрения современных технологий. Ну, например, та же уборка мусора во всем мире, она делается иначе, и не случайно на эту работу на Западе большие очереди, потому что это очень высокооплачиваемая работа, требующая образования. Там много людей с высшим образованием трудится. Я думаю, что мы должны из этого делать выводы, но что касается нас, конкретно работников высшей школы, мы, понимая вот эту конкурентность, мы должны готовить специалиста, который даже работу, связанную с физическим трудом, с приложением физических усилий, должен выполнять с готовностью переходить на современные аппараты и устройства исполнения этой работы. Заканчивается время человека просто с гаечным ключом в руках. Сама технология приводит к тому, что самая обыкновенная работа, уборка помещений, она становится технологической работой. Если мы сегодня к этому не подготовимся, завтра будет сложно решать эти проблемы. Хочу зараз додати трошки інформації, не лише про те, що цікавить студентів, а що цікавить роботодавців. Журнал «Фокус» склав рейтинг вищих навчальних закладів, з яких хочуть найбільше роботодавці бачити своїх випускників. Перша п'ятірка – це Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Київський політехнічний інститут, Києво-Могилянська академія, Львівський національний університет імені Івана Франка і Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана. До речі, Київ і Львів – це ключові напрямки трудової міграції. Саме туди найчастіше їдуть студенти наразі вчитися. На цьому ми ставимо крапку. Володимир Казарін, ректор Таврійського університету імені Вернадського, який наразі працює у Києві, був гостем цієї години. Пане Володимире, дякую вам дуже за розмову. Дякую. Ми не закінчуємо, не завершуємо наш ефір. Перерваємося на коротку перерву. Продовжимо. Зустрінемося тут. Залишайтеся разом із телеканалом АТР. Дякую, що прокидаєтеся із нами. До зустрічі.